Утюгиенен, гисергевиерини крот, студия мин Александра Хлопкова, Юлелибин. Юрохоту тарсары чаттарга, кинер тору питтергер, онны юрых кахаларгар, бүкіндерге чахчы да бару түттен куяс күндер уйнехтыра. Олы бетер, қанна уйренергеттен, тухы денеталаргыттен, эн неки жылхан, олы сулахан тутулуктақ. Идетін табатайымыт, олы бетер, баттақ. Табыллы бұт кейі. Бүгінгі бігі бері бітігар саха государственной тэха айыстватын академиятын үлетін қамнағын иннеке келер сыллағы бұланын білсек біт. Бігі аға сафир көлелі біт, бәғы тэдеттаргытын, санағытын түрдің екке отутағыз тоғын сәтті телефоннан бұға сібәліске әрен бері қытын сөп. Государственный университет естественной факультетын иенен. За техния салатыгар бастыкы беген, онна ветеринария салатыгар беген устуджону ылбыттара. Сыл болан баран бу икки саланы холбан тэхайыстыватын факультета тэрелебіта. Тыгынча 1996-та сыллаққа саха тэхайыстыватын институтугар государственной тэхайыстыватын академиятын статуын иңербіттара. Икки тыгынча 17-те сыл 6-ней нағыдан найынан академияға үстігінші әтті үз ағығын ағыз үстіжон өренер. Үсі бірді ханатауын беге ағыз әфір көлелі бет, оның әйгі бәғат ұйытықтаргытын, санағытын түрдің екке отутағыз тұғын сәтті телефоннан бұғасы бәске әрен бере қытын сәп. Беге бері біт үсі хүйіңнен барғыға, бастықы сүйіқ ғылжыттырын білгендерәбін. Ол күрдік студия бұтығар академия ректора, экономическай наука кандидата Иван Иванович Слепсов ғылжыттыр, ветеринарная медицина факультетін декана, ветеринарная наука доктора Галина Петровна Протодиаконова кәлі. Тенне күндік өрәтшілер бұйыл академияға саңа факультет ағылынна. Онын бігі кәпсәті бітігір бүгін ойыр комплексін, онына сирі туғаны факультетін деканын әбәхінеғін талыр өтші, техническай наука кандидата Мария Владимировна Слепсова ғылжыттыр. Онына өрек қалы әделін салай әтшіта Надежда Алексеевна Михайлова кәлі. Үтіу кәхеннен? Чи бірівтін сагалар бути варто бас такого програмен Іван Івановичка бірях помаравун чахчотон бу сахати хайствотен государственна академія та букюння тугунан тинан олорору і воно там бу бійлги агані герюрджилгар тух сітігілерин ордук чорбатан білетенети. Я махтал бігін бу ефіргар бактига бігеттон академія бутен білігін отутал салага іде біребіт бу ухсе тілустартан кабіт чаттар булаллар. Оно таһанан биһиге бу бәйбит испитиген бу әби берәх институты бар. Ол һинән мияттан бу арас улустардан кәрәннәр биһиге үлеле һиҗә җаннар үрәнәләр. Хам онтон үрәнән бар арас гранларга кәттәннәр әби үп качыланнар сайдалларган алып булар. Бе академиятан онтон тәтилле бүтән гөдә күстәндә бу үрәлеләр, үрәнәләр. Оннан бу үйрәк әрәттен бұл баққа кенілер, бұл спорт әттіген болдың, культура әттіген болдың, науқа әттіген болдың, арас әге бартыған күтталылар, онына хайдалылар. Қолы бұра бұл аспыт ағынырар бұл үйрәк сылыған беге кәккәс етігілерді ақпет, ол күрдік беге үнкүйбет ансамбыл, сандал ансамбыл, бұл арасияға тиен лауреат атынылды, бүтін арасиятағы студенческий хас конкурсуған фестивалыған. Оны тағынан бір рұғыт ол бұд Иеган Матвеев әме бәйті бұл лауриат болын кәлді. Оныңтың бұл спорт өттөніме қаралан сетігілерді әппет ол көрдің бігі студентка қыспыт бұл Россияға үрін көміс бәтәлі ұлы по лифтинге. Әді бігі Пахомо Любаден қыс, бігі құлақан сетігілер болылар. Оны тағынан қаралан спорт әйгетіген бігі құлақан сетігілерді әппет. Науқа түгінілер болылақ бұтына мен кәккесі дейдер балдар, арас гранларға күтті бұд, конкурстарға күтті бұд, оның арас номинацияларға бұд, даже үп қатшет түген бігеге қараланси дейдерді аппет. Оның тұн бұ академия бұтыған бұйыл бесі дейіп болар лаборатория арылына, аккредитованы лаборатория, оның тұн бігеге бұ анализтары арас әйгеға үлелерігі дек бұдыңсы. Иван Иванович, бігеға бастықы күрәтші бүт әрен кәлі дейділер, бастықы етік. Аға, стихенера, дұрауыларуын. Алло, дұрауыларуын. Дұрауы, аға. Бәғді етігітін берекітін сәп.
Нюрба, самая разная идея, на гадях тенеревит, Иван Иванович Нахабилер, Бихиха, Бихая Соти Министринен, Уильям Хана Келехаджута, Иван Иванович Молодец, Босюк Делшвей, Анавикорюлях, Бо Олкурдуон, Улетин Хавалата, да, Дехтон Баравун, Мин Дьекерген, Ботихая Соти Академия, Тинкатары, Хюрдех, Сивестех, Министрия Холохпа, Никтен, Бихая Соти Академия, Тинкатары, Битреки, Итимеме, Онан бұйырақ тұғатын жүрдеғыны бастыйын, оғыларым ұлбыт еделерінен жой бағады үләлі жылар. Оны бұ әңалы қайыз қалақ. Бұқтар үләні бар кәңетен оңыра тұралары бұбар Иван Иванович үтеді. Қаған бағыра терілді қалай әтшетінен қаналанып. Онан халғы Иван Ивановичке үләтігер үрді кетігілері бағарабын. Бұқабары түмсүйлі Он был аспектный для габиги, всякие ортуера салаты, аккредитации вардут, он был лицензия заявки по поводу Рособорнадзорга, он был лицензия, был и бутин для бега, все как театр, он был на носе обеих лицензий на так вот. И ты не халал от баллар, он был габуламатиган бар, был экономический факультет, потом кюхин сергутер габуланахпут, он аккредитация астахпутна, он был хамазил галабиги, все бир факультет на эбиджахпут. Тендік бұланнарды ақпыт. Оннан тұнды, әтергілі саңа технология, инновация түген болған табытын ұрабыт. Онын цифровой информационный технологияға бігеге саңа кафедрары бұланны ақпыт. Оннан тұн специалистері көдіңіз жабыт. Бұ специалистері болды ақпыт, нәме лицензияларға үлінігі дәқпыт. Олы қамытнан барта хайдар болады? Барта барықтақ, хайды тұға қайсы бұтыған хирияқтақ. Онан там беге не болған табутын күйіскі ұрабыд. Онтан, бұ үйріқі тұтарса айтшылары, өпсайынан студионлары орды қанлық иде интерегер кетері. Қанны әлбақ кейі тұтарса? Беге бұлырын тұғынша сүй-сүрбаға келбеді, басты курсқа, онына бидді местек кен арды кейі, айнес бұды. Онын конкурс бар дене тиханады, бұл беге балтыра тұғынша кенілік Үлені үтті пропорентационны, онына 10 ұлыс қарды бұд. Әйелімі онына қыдер бұланына ақпыд, онын бағалысты бейхі қаранғыт үйерінен. Онтын, академия классическай үйерігі берер бір самай бастықы, оны сүрін факультеті, ветеринарный факультет болар. Онтын, Галина Петровна, үйталай ғақпын барамын, опсайынан бұ ветеринардары ИТ-ге, кенлері үйеретен тағарыға преподавателер, онына студионнар, онына факультет салатыта, қайда қабыдылан үлелегеде. Бігіттен бұлырғыттан күрдік традиционный классический өріға берер факультет болу бұд. Бігі білім не бет ветеринарный врачтары, кенлер 5 сыл өрінелдер. Ветеринарный-санитарный эксперттер денлер балылар. Анығынан анығылы білін бакалавриат ден өріғалалар. Оны бітер дәқтіріне магистратура ден бар, ветеринарный-санитарный экспертизаға. Оны бігі факультет білім нер биологтары. Ол бұла профиллах, ақатаветтір білімінде біт. Оны бұл әте Иван Иванович әппетін көрдік, бігеге ұлықан үлі бітті мүгінен бігі факультетка экология профиля магистратура ғаланына. Отан өпсайынан бігі стандарттану көрдір, бастайанна үлі бітігер біргі үлі біт бігі ветеринар біт департамент үлі әйттерін күтті, Россельхоз надзор үлі әйттерін күтті, бігі қаяндағыны бұл Кенлер бұ өрек процессығыр күттіғалар, өретелер, ол еген оғылыры бәкке білелер. Аны болылағына ғылттан ғылайы ветеринарны специалисттар сенбір ұлыстарға нада болу тұралылар. Білген құлабыры қотығы ұлыстарға, Вастребованы скадра милата үліхет көрдіңілер, құрық ұлыстарға 6-10, 7-10, 5 ребірген обеспешенін сеттағылар олылар. Бұ сентральны ұлыстарға ветеринарны специалисттар надалар. Бұ олар бұ топсайынан сүрдәқ, әргеқ бұ тұйаттан үксі әджер оғылар, бұ сүйіңі әтергілі тұйаттан үксі әджер оғылар, бұ сүйіңі
Эльбетен, таптыр, оғылар келелер, бейінлері. Мария Владимировна, тыны итықпын барамын. Опсайнан бұ кәнеке кәміне землеустроителдер өлі бұлылыра ұстық болар еті, онықтан бұ үкеліңе гектар керейте, маңна хабыдылы атады. Дәу өлі болар болылыр. Бұл саңа ойыр қағайсты бәтін ойыр оны сері тұханы факультет ағылынна. Бұл олағына тұқ мастығы қайысқатайден бігі бұ Сербитин опытын, ойырбытын, тәбітін, қағайыстығабытын үшігейдік көрір тұханан тақсыр специалистер білімінің тәқпет. Земле ұстроетелері білген самай надалақ специалына сейді. Қайдақтағын әтеніне өлі бұл баттар ден соқ, өйді біл, маңына конкурс ұлаққан, бейі қалбағы үшігей оғылыр өрәденілер. Онына тұқ, әтебілі Қыластақ, үші қайшысты балақ специалистері бәлімінен бігі ұлық бұтын, жақ бұтын бұл сақалар ұңыстын олар ұқтақ бұтын. Онтан өсі ұстық едені бігі сақабыт сергер ұтша білібәт едені ландшафтына дизайнер едетін келдері әріғі жарап кетті. Бұл саңа факультет ағылы бұтынан бігі факультет егер төт направление өлелер, олады бұл лесное дело, агрономия, оны землеустройство еден. Бұл үс направление неға бігі специалистер дәттілерінен, барыттынан барыттынан бігі әппетті бет, олген күхіңеттен бұл ландшафтың архитектура ден бакалавриат ағар бұлан нақпыт. Әп, онытын бігіға үйріққа үлгі әделін сылайатшыта Надежда Алексеевна Михайлова бұл бігі үс бөлі құпет тұқары, сүй құпет тұқары мегетек қытары үләліеға. Онынаттан әхеге ғиытығылар күтін. Өсі берді түрдінікке 39-19 сәтті телефонның әриен кәлін бері қытын сәп. Білген қылғас рекламаға тоқты болға барық бұд. Алқанды. Өсі береме бар дейлдер. Онын болағына Надежда Алексеевнаттан ұйтылайықпын барымын. Опсайынан бұ прием қағаңғыттан сағыланы ағай, ұнаттан маңна мен білер бінен екке араз бұл жоқ барды. Бұл бігі приемнай кампанияны екке этап қарар бұппыт. Ол күрдің күхін 90-ню үйіттен сағылан бакалавриат специалитет программадан кәтіқтен өрек қал бұппыт. Онтан бұл бәсейін 15 күніттен очныға прием сағыланықтақ. Онына магистратура, орты өрек, кәтіқтен өріқтері кереме, тоқ қабырдығыр. Біз ең 15 күніптен. Аха, сәп, беге бі? Оны бір әбей бар. Өрекінен үлінен қатшылығы бігеге ағылан бұрағын. Саңа қықол боспыт көрәтшілер бүтігер өсі бірді үйтеу кейінен, бүгін бігігі саға государственной тұқаға естіватын бұғыллағы өлетін түмігін, оныттан кәлер сылға өлетін бұланын білсәбет. Бігігі ағағас әфергі өлелі бет, бәғіт үйтіктаргытын, санағытын, түрдін екке, 39-19 сәтті телефонын әрен кәлін бұғасы бәске берекітін сәп. Агротехнологический факультет деканын Итер Улағасылбиачы Андрей Андреевич Сидоров ұлжыттыр. Инженерный факультет деканын Итер Улағасылбиачы Татьяна Алексеевна Парникова. Онны өктемнеғы филиал директора Вера Петровна Борисова кәлі. Этені өрі қалы әделін сылайачыта Надежда Алексеевна Михайлова ұлжыттыр. Мехаманна телефоннан әрен кәлілерден етендерділер. Истәбет, дарауыларын. Дарауы. Тоқ интерегеттері, қанық үйден интерегеттері бәңсін? Мен боланы білі агроинженер еркенім бітер-бітім. Ану боланы халғыда ша магистратурда қанна үйеріне қайып үйден үйті арқым мұтып. О, просто Андрей Андреевичка болуы. Мені біттім. Бұл бұл Иванова шеппетін күрдік саңа үйделері әрі бұппыт. Ол күрдік агроинженерияға магистратура программаты арылынна. Оның 15 күніттен кілін білсен ұйталығы қытын сөп. Документарын тұттарықтырын. Документарын тұттарықтырын сөп. Антон Андрей Андреевич, ән факультетін бұл сүрионы білімнегінен, оның астағын технологиятынан өретер, оны ұсайынан келінге кеміне бұл мағығынларға саға аға, да, өрің аз әлбәтеден білетелдер, оны тұттан жүгінен маңдықтен ұллаққа бұл үйдаға түхі интерес ұлаттай. Үтчет түхі кәлер болды. Бұл асәлбәйінің күтары, оныттың хебәсті әқтіған үгінді.
федеральные программы, госпрограммы, Юлианерлер, он на бирже субъектами. Полим была на импортозамещение, он на андой дугоманник тох турар проблема. Белигни продуктылар, он на джоннарагир ультра-тре, белигни была на халур даже центральный Россия ланкодаха, натуральный продукт ато ята. Бирже субъектами была на сюрюн хадачу была на тох натуральный продукт аны альбати, он на качество тен тупсараут. Антон студионнар мана холбра билигине яка факультет кетер тәһәлбах студион өрнәр. Би факультет кетер билин түсүш бетаус студион өрнәнгәр. Онна билин булганы беха саңа направление бар булдыр. Бастан тана темәдә профиль переработки и управления биоресурсами. Ол тох направление подготовки технологии производства переработки сельскохозяйственной продукции. Только билини направление уполана уратта ден. Тох. Ары экономика, он на менеджмент оттюр. Тох. Тотяханя, билинги современные экономические условия ларгавалана бьеха. Бизнеска, агробизнеска. Упор орох потом надо студиан арбатыр. Он навалана уруку классической технолог торга. Он на компетенции на берег кудык. Агробизнес кен. Угу. Вот Татьяна Алексеевна, буканики, кемнерге, чахчи, федеральный там бьеха уке эке тех рекламных киллеран турар, он оттан бу бойну бьогота тутулуна, он оттан манна биллен турар, а тыга тахсар аз юэл хачестватгар ирдебил кататар сылтансыл. Онон бу инженерный факультет ангыс кыгылга тох саңа көрүлер дәгей, он оттан үлі хамнас хайдах баран ерді. Тауысынан инженерный факультет алжақай күдгөм нәқті күддік тахым нәқті күлел елар ауыд. Ол курдук беги үсүрүн идени билемни ел работ билигин. Аңарда саңгыр инженерия хайысхатынан үс профилинан уже студенттер выпускайдан, выпускниктер уже үлага ытыл ел работ. Ол курдук технические системы в агробизнесе ден хайысха, энергоспечение, эксплуатация теплотехнического оборудования ден, технический сервис в агропромышленном комплексе ден. Он на ханга профиль арлынна быйыл, информационные системы и технологии ден. Бо олах Анга кем ирдебилигер эпитир саңа профиль болар. Бу профили бетер бит выпускниктар бит агроинженерия хайысхатыгар информационный системегер, системный аналитигнан, администраторынан, консультантынан вилдехтерин сөп. Оны таханан быйыл бейха магистратура арылынна. Вот. Профили технический сервис в агропромышленном комплексе ден профиль аттах. Маны таханан природопользование и водопользование ден Кайска улелитураш. Он на хамы бир юрюлях. И хайриен келилер, если бирде бир вопрогу издехайнера. Здорово, Ларун. Эхиги студия, ага, бяна цена ватан. Игиллер, да? Игиллер. А, джекуска куратан редивит. Орто юрактар кандын специалистар баллары, он на касту вунны юрнендер идина идарганов. Надежда Алексеевна. Бұхи бұ академияға өпсенен орты өрігі күтігінші 16 халтанары бұппыт, сәтті иденен өретебіт. Ол күрдік зоотехник, теплотехник, механик, агроном, земельный имущественный специалист, онна экономист, онна юрист иделерінен өретебіт. Оны той еті Иванович бүтін күрдік ханға иделері сәрі ярығы жауыт. Бұй өріқтерге аттестатынан әрі керелдер 11 класс көніттен экзамена егейті соқ. Документарын қағана қалын? Документарын әтілі бүтін күрдік 5-15 көніттен. Вера Петровна, әнті сергер үрдік өріға тәрер академия филиалын салаяғын анаттын. Офсайынан бұ ты қағайыстыватын өріғар самай надалақ иделер қандықтар дейініңі? Бүйеге студенттері ты сергер өретер боламыд, оғылар бұд ты олығыттан Чугас тәйбәкке хәжәлләр, олығын бұдан жылурдақтар, онына сетихиләқтік бәйелерін, иделерін бағалығылар. Ата өктем филиалығар бүгінгі бремеға түрпа ағыс ұлыстан, 500-тен тақсы студент өренер. Өретер қайысқалы бұтылдыларынан болалар агрономия, агроинженерия, онына орта анал өректері білімне біт, агрономнары, ты қаға істіваты механиктарын, онына земельный мүшістен отношения специалистарын.
Бу студионнер практикаларын кемнерегер, мен билер бинен базаларга, чопчу бу ахы үйелі таңыстыр хердерге баран үйренен келелер жи, практикаларын ахаллар. Онын тон опсайнан эссе бир үйті келе дейтілер, дырауылар оын істебет. Эге хағас береге. Алло, здравствуйте. Мен оптом филиалын хэнгардым. Теогата дэребінаға үйренер ордук ден документын өнне берәрігін абыт. Ханна документ тутағы тонна хайда хайнан тиевген инкарыным. Алло, сүші бірос. Бағы баларын, оптом филиалыгар бахалыста келенгет үйрекқа туттарсаргатыгар ыңыр абыт. Оптом Куарака автовокзалға кәлләкетіне бұстыта хоқ масыына сылдар, 30 минута аянны күт. Онына кәләңгет приемна комиссияға бұл 5-15 күніттен документары тұтан сағылылдар. Онына бұл головной вуз бұтығар әме приемна компанияға бігігі специалист бұт өктім филиалын кенеме бар болуға. Икке серінен. Өсі бір үйті кәлі? Дұрабаларуын, істәбет? Алло, здравствуйте. Здравуларо. Ага, хеге хагас бериге тагыстыгы, тохы итип тахты. Здравуларо. Мен буларны эти Татьяна Алексеевнага вопрос берехтим барып. Истебет? Татьяна Алексеевна, мен буларны тоган этти Аллахка эти агроинженерин битер-битим антам буларны Дальше магистратура уверенно хмаров, но как там уверенно кайф то ди, и просто и так. Он тарган Александр Васильев. Здраво, Александр. Да, был эн келен тут тарсы концепт магистратурага. Эти программы нан бияга уон бес месте көрүлөр, төлөбүрдөх. Вот эти маган кепсетен спикпит бу практика тугунан манна бу кайстолары катары үле эрдеттен ыдылары болуучу. Сенин оглор практикаларын кайда хаалары? Кем эптери? Андрей Андреевич, эптери бул ага. Мен эптем эти вопроска. Практикалары катавала ана би эрдеттен догорда аут. Онна болду ана үйрак сылын тутур выездной практика болар. Онна болду ана коротко бар предприятиялык готов практическое занятие болар. Оны болды ана сүрін қалауыр, қаз беге специалистка тұспа терілтелер балылар, оны болды ана департаменттарына, оны Техасты министерстының күті доғарда ақпыд. Әсі бір үйті кәлі, дұра боларуын, үйті күтін күйті бет. Алло, дұра боларуын. Дұра ба. Ақыты бейденеға үрді көректі кейі қаз Сон үйренерей, онына заочна үйрек барды. Ақыты бейденеға заочна үйрек төлебірді ағыры бар. Бюджетінен көрілдер месте соқ. Бес сыл үйренерлер ұскорынай ден көрілі өтақ. Бұл үйдеға бес сыл үрдікті үйректі ақ болуын, қолы ұртты да үйректі ақ болуын бес сыл үйренерлер. Дипломларынан тұптарсан керелдер. Әме 5-15 күн? Әме 5-15 күн көйтеттен. Кәтәқтен үйреққа төліп, дәғы үйреққа көхіме әңгілді тұтауды. Практика бұтты ғынан халғы еттіққа? Халғы көпсәте қоланы. Хылайы бейінгі төлдер, терілдер, әлбен әрілдер. Тотықыны бейі өпісніктір бұтыр надайылар, тұхайсыла. Оны төнен направление бұт әлбенен, оның жы әлбәқ терілді бейінгі төлдер заключайды. Оны те Иван Иванович Апетин күдік қылайы профориентационы өлені талдар, оны жы доғар төйесілдер ұлғыс предприятияларын күтті. Бігеге үйіз курс бұт агроинженерия студияны Германияға 6 үй тұғары әме бұ практикатын барын Бавария фермерскі қағайсты өтігер барын келді. Международный программаны практикаға. Әсі бір үйті келді, істебет, дырабаларын. Дырабаларын. Істебет үйті келді. А, дырабаларын. Бұл ұшалдан таңыры бұл. Бұл бұл бұл. Үш сөйлер әмі тұқытуа.
Академияға? Оны үз сөверінден барын тоқтан халбытарына бастанавич доларды бері, а? Бітір бит сылыттан 5 сыл аспатақ боллағына кәлін заявление сұруян бастанавич болын сөп. 5 сыл аспатақ? 5 сыл аспатақ боллағына. Сөп. Стебет салғы. Вера Петровна, кіпсәне сіптен? Аттан, әтем, ол әтпетім көрдік. Атақ баланыттан бігеге культура, онына спорт деген өтті түгір студиянлары бұд. Сайдыннарден тұстақ ден анал өрәтір специалистер өлелілер. Сылын айы российскай, регионалдай, онына республиканскай көріқті хейлерге күтталылар. Сәді хейләқтік. Культурна масовайды болын, спорт өттіттен болын. Оны әті мәріні ме Иван Ваш әтпетін көрдік әмен наука практически өттінен әме әлбәқ үлелер барын елдер. Беге бері бет екесе оға түміктәне, онаттан білеген салғы үхіс түхімаққа өссен тірейіне өріқтір тұғынан. Білсе еқпет? Әйгі сәргә беріні көріңіз, бүгінгі бері бітігер бігіге Саха Государственной ТХА Институтын Академиятың келер сыллағы бұланын, онынтан бұйылғы сыллағы сетегейден тұғынан кәпсәт әбет. Бігіге ағағыз әфіргі өлелі бет, онынтан телефонмұт нөмірін санатабын түрдің екке отутағыз тұғығын сәтті. Мен Таспар гуманитарнай, экономической, правовой юрахтэгэн департаменын салаячыта философской наука кандидата Алексей Григорьевич Пудов Элджеттыр. Этене профессиональный аби юрахтэгэн институтын директора Марианна Ильинична Петрова кәлле. Онна бігі студиевтігар юрахқалы аделын салаячыта Надежда Алексеевна Михайлова Элджеттыр. Онытан ұлам көрдіққа біліңе лұқпыт сайдыдығар кеге дегіттер боларын ададен. Опсайынан онытан студиянлар Сүрін өріқтерін тағынан өсті тұғынан жарықтан алырай. Онына әбей өрінелілер ду. Да, мұқта. Реализуя программу непрерывного образования, у нас существует департамент по экономико-правовому и гуманитарному образованию, где студенты могут любых специальностей получить дополнительное образование в экономическом профиле и правовом. У нас, да, и на параллельной основе. Ну, кроме того, у нас, реализуя это непрерывное образование, мы имеем 3 программы подготовки по среднему профессиональному образованию и 2 программы по высшему образованию, это бакалавриат. Отын, мен білер бінен бұ әйге академияғатығар сылайы әдір фермердір кәлін өрінен бараллар. Онынтан бұ манна кенлер өріқтәңірі қайдақ ұйтылары, манна кәлін өрінен бағалақ жонтын туық ерденірі. Бұ фермер болуын бағалақ жоннар бейға кәлін өрінелілер, кенлер академияның мүтірбіп болақтарына курсқы ғыразы келелілер. Өріқтірі оқ болағына ұрты өріққа керен өрінектерін сөп. Олды болар қолығыр кенлер субсидияны ұлар, бұ курстары бітердіқтір субсидияны ұлан бәлірін фермерскі қайысты боларын хайынлары қықтақтар. Бұ манны государства бәтін біге көмөтін берілден. Олды болар қолығыра атындағыны тұйқайсы отыр бол баққа опсайынан бұйылғаттан біге арас курстары үйтен әребет. Ол күрдік бігеға профподготовка, переподготовка, повышение бол баққа қолығыра орты рабочий профессиялары беребет. Қолығыра бұ манна қолығыра мүшленіске хептяқ, қолбыр повар, официант. Ол күрдік бұйыл Иван Иванович Улаханық қолбыра базабыдың кәңәтті. Оны кәләңгі қолбыра бәғі көрі құтын дәріп. Лаборатория арылыны Иван Иванович әпетін күрдік лицензиялақ. Оны әлбәғі әме ұслугаларын ғырабыд. Бұйы қайты кәлі дейлер? Истәбе түті кәңнен? Алло? Истәбе таға үйті күтін? А, истағатта. Тұқ, тұқ әйістіғатын техникумын земле ұстройстіғатын бітер біт оға әйеге факультет күттігер земле ұстройстіға келедігер. Тұқ, үлкоталақ болын әбі. Аға, үдетінен үрдетен сөп земле ұстройстіға кадастры деңі дипломынан тұттарсар ұскорынай форма болыр. Үш сыл өрінелілер, оларын төлі бірді, онтан бюджетный местаға керен бағарар бұллағына 5 сылы бұға өрінер. Дипломынан
бесин он бы искренне тенкален тут тарсар, он на отойгар экзамен тут тарлар академия бетигер. Югоскорочилар бутим бу орта анал уйрахайс хата интерьер гетера було, то манна усайнан аттестат орта баланан кирелер. Аттестат орта баланан, ага. Басқа бюджетный местелях иделерге конкурстах болар, олеген бихи аттестат орта балан көрөбит, былырын холобара самай востребованный, он популярный юрист идетте. 15 месяцев, 1 месяцев, отут кихи кири хата ута, отут ого. Самый үрдюк оценкалах аттестаттарын орта бала төт сылай сеттеттен вехеті. Атында иделер бүтігер, әме конкурста хата төт сылай сетте, төт сылай бейсігін. Әсі бір үйті кирдеділлер, істебет, үйтөке хэннен. Алло. Дырауларуын, ханарын. Иллер, да. Иллер. Бо мен кедерин ехсаны бітер біте, онда үйверіне әнчен болнағына коппар білі туғыр үйверім біте. Бұл категория, бұл категорияға. Бұл категория үйверім біте ер? Аға, онда онда ұрыт үйверділер әсе білігін онда тоғы оқ болағы біте ген, бұл құрыстақты. Онда онда кене үйверіғын онда тоғын білі үшөй батыр астаран тұрва. Бұстан қалы, бұды категорияға үйверінелер әте білігін тоғы оқ болды ген, долғытар. Ити вопрос ближин бхарлла турар, арллхтах, оно интересгир буллакат на инженерный факультет какелен идалахарн. А то халура мим бу ты гиргер олорабу, но на том бу хайс хагауле ливин, к нам баран хайдагар биливин хангатых пын, санга технологияны билих пын бхарар буллак пына орду ханды кидага келемин он тэ яха келерим болади. Хай кии олорун тугар хим бир юрнихта, юрех Ирдебиль долариар, хоконнар долариялар, ол кетчестінен қолыбыры кене бәтіне өреған қаңытын нады, білен көрен нады, білелақ кейін бір қаған бағарар ұрдық чорбойыр. Ол еген кене өттім бияға кәлін институт дополнительного профессионального образования, главный учебный корпуска, главнойға, Сергеляқска шесі, 3 километр, дом 3, келен бастыкеташка институтка келен білсен хөп, отып бес ауған бер хүрбе бес нөмірінен звонлон сөп. Надежда Алексеевна, там бұйыл, бұйылғы үйріқ жылғар, келер үйріқ жылғар дейхат. Түхі месті бары, ұнаттан ға ұрдық әлбәқ месті қандық факультетка? Антон, бұл марын әппетім күрдік бұйыл уапсайынан балдыра түхінші студияны ұлар бұланын ақпыт. Онтон ағыз сүйіз ағыға Российская Федерация көрір бюджеті, сүйіз оны республика көріқтәғ бюджеті, оны ағыда тәліпіде құйырақ. Онтон әте күхін 200 чеке көрінге студияны кетіқтен өріққа ұжыл бұппыт, онтон қалбытын бұл сайын ұлық тақпыт. Манна құлбыра бұл үкі тұғынан тұтағытты, құлбыра бәйті келен бұл экзамен тұттырар академияға, оны үсі бір келім экзамен түмкітерінен керер. Осколаны бітер біт, 11-ес класс выпускниктары әбіғәт үге түмігінен кереллер үрдік өреққа. Үс экзамен түмігі бар болықта қас идеайы экзаменлері атынатын. Онтон орто анал өреқтәғ любой профиль әбіғәт, оннық жа иде болбатақ оғылар таз дойдыттан кәләтші абитуриеннар, онына дейті инвалиды, кендер бігеға бәйбітер экзамен тұттырын керелдер. Онтан магистратураға бакалавр дипломнақ тұттырсалар. Алексей Григорьевич, онтан кәнеке оғылар бұқа бір әрі өйрағына мұңғырдан маттыра болу өте, қаяндағыны екесі өйрағы ұлағатылдыра болу, онтан әйеға кәлінге ғыларға екесі өйрақтарын бұ билейлар олар балыларды? Тәуіл бақтар екен, Александр? Ну, пока не очень много, но в ближайшем время у нас вот такие тенденции намечаются, что ребята хотят, кроме профилирующей агроспециальности, получить экономическую. Вот перспективы вот стать именно таким специалистом широкого профиля, внедрять инновации, осуществлять модернизацию в агропромышленном комплексе потребуют как раз вот дополнительной специальности. Экономического профиля. И это все как раз у нас можно в одном месте получить. Якутской госсельхозакадемии.
Антон, а ты офсенан хачлы эттен ланкардаха, эхигичуй бай лаборатория лаха, тана таханан аттан ханга огону юэретер, студионнар юэренеллергер эссе тух ханга хонун кирде. Антон, бидей хоннартан кепсир болахана колобра, билигин орту юэрага колобра, IT-технологияннан оны үрдік юэрага эти инженерна факультека ариенеревит. Ол курду колобра билигин ты кайсывал бы тогда автоматизированный болотах, какие бы манек бедре таханду буру бедилитнен таханду сихел джердулели хотах, колобрам квадрокоптер дарбар болотах тарагранамнарга, арас технологиялар колобра умная теплица, умный дом, эти не баратан колобра бты хирин олхтагон чепчетер хилтан буманы кадр дарбихи унерен тахрак тахпат. Онтон каханемете бу тысирин тыкаистватан идетин илбатак жоннор олонно олох мунаксиб бакбияха икки неделелер, икки күннер, икки дах үрхтер баллар онун келен колобра билсергит. Сайка Курюхотен Сеп, USA.ru, Олана информация Баратабар, Олана Бу, Манекелен Биеха, Идетинулан, Колвара, Рас, экологический, Ахан, Оларбут, Олана Колвара Тухтана, Гена модифицированная, Хохполан, Дробай, Олардах, Синердах, Бу, Тис, Манек Айлгала. Биеха, это Каледетлер, Ахан, Стехенера, Драва Ларон, Истевит. Драва. Здравствуйте. Меня зовут Эстем Гайвер-Энерджи. Зоха Агроном. Здравствуйте. Истевит, ага. Меня зовут Эстем Гайвер-Энерджи. Агроном. Ирдюмерага. Ара, он бетерден зох изелях кейволыр. Зоху үлелиен сөбі. Зоху үлелиен сөбі. Ханна үлели барын хабиджаны? Ханна, мин бем, онтон бу икки хыл өктөм филиалыгар бем директорынан үлелядым. Онна қолвары бу наха көрсе семей бая оғылар үйренелеріттен олық кықтақ, тыйыс условияға, одеревняға баран үлелер жоннор қолвары бу келен бияхманлық үйренелеріттен олыс үйребіт. Оны кеме біті болар еді атын, әппеті жоғатын атын. Онна қолвары агроном үйреген бітер біт оғы бәті фермерске қайсы болын хөп, бәті марков олардан, бәті құртуск олардан қолвары бәтін жағны дәтілтінден барын хөп, улахан еді корпорацияларға агрономнан да керен хөп. Оны тон білейтен етаға күджік чақчы ты саха государственной тыхайствотын академията хайдар, оны көтараттан бұ бігеге күннәғе ағыр халық бұт, оны тон үлебет хамнаспыт тағаны әйге академияттан тұтылықтақ. Оны тон білейтен етаға академия сәргәләқтір шасы үйіс нөмірдәң жетігер бар, документары 5-15 күніттен тұтағыт. Әйге сәргә беріні көрдігіт, көрсе қадері.